Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan saya di channel Andika Batu Jomba. Oke teman-teman, hari ini kita berada di hutan baru ya teman-teman. Ini masih sekitaran Batu Jomba ya teman-teman. Dan di depan kita ini bisa kita lihat jalan yang amblas ya teman-teman. Akan dilakukan pengerjaan dengan cara ditimbun ya teman-teman. Di depan kita ini sudah terlihat material sirtu ya teman-teman. Oke teman-teman, bisa kita lihat di sini jalannya sudah retak ya teman-teman, dan separuh jalan sudah amblas.
Oke teman-teman, di sini dilakukan pengukuran kedalaman ya teman-teman. Ini berapa meter yang akan mau ditimbun ya teman-teman.